Benevènnios a Imparamus su sardu! A bellu a bellu semus imparande sas paràgulas de sa limba sarda. Iscrivie-bos a su canale e ponie mi piaghet. Sa limba sarda in pìndulas. Nobe. Sos avèrbios de locu, tempus, cantidade, manera, istima. Carchi esèmpiu de avèrbiu de locu. A curtzu a domo b'est un'àrbore mannu de cariasa. Custa cadira in dae innantis de sa janna est periculosa. Non ti cubes in palas de su pòddighe. Carchi esèmpiu de avèrbiu de tempus. Custu sero cherio abarrare in domo. Cussa pessone non bi l'apo mai adobiada. Como ghiramus a domo. Carchi esèmpiu de avèrbiu de cantidade. Amus manicau meda. Pompiare tropu sa televisione fachet male a sos ocros. Semus traballande tropu pacu. Carchi esèmpiu de avèrbiu de manera. Custu còmpitu est istau fatu bene. Depies ripìtere a boche arta. Fache gai ca de àtera manera essit male. Carchi esèmpiu de avèrbiu de istima. De sicuru est istau fatu. Chin Tonino non bi cherio essire. Eja chi bi so andau a iscola. Pompiae bene in ube rughene sos atzentos e ripitie semper a boche arta. E como unu pacu de familia. Sos nostros de domo. Babbu, mama, frades, sorres. Jaju, jaja, tzios, tzias. Sos parentes prus pacu astrintos. Fradiles, sorrastras, nepodes. Dae maridu e muzere. Socru, socra, connaos, connadas. Nonnu, nonna, fizolos. Abarrae firmos, est arribande s'àtera pìndula. Sa limba sarda in pìndulas, deche. Imparamus su sardu in sa pitzeria. Benevènnios in sa pitzeria. In custa lessione ponimus a mente calicunu tipu de pitza fra 'e totu cussas chi si poden acatare in sos locales. Damus un'ocrada a sa lista de sas pitzas. Sas pitzas prus pedias. Margarita, chin casu modde mesturiaddu, bagna de tamatas, Brasile. A sa diaula. Comente sa margarita, e però chi at in prus sartitza picante e rigamu. A sos battor casos, chin casu modde mesturiaddu, gorgonzola, casizolu, recottu. Marinaia, chin azu. Ozu, Rigamu, Tamatas. Bettiosa. Chin tamata, pressutu cottu, iscartzofa, tunnios, olivas, càpperos, antzuas. Sapore de mare chin frùttura 'e mare. Ja chi bi semus, calicuna calidade de tùnniu, cussos prus connotos. De prade, de fèrula, de linnarba, ruju o de toba, antunna. Non bos moghezas, est arribande s'àtera pìndula, sa ùndichi. Sa limba sarda in pìndulas. Carchi frase chi de sòlitu impreamus. Comente est su tempus dae bois? At pròghiu e como est nibande, est fachende meda fritu. Oje non nd'apo gana de andare a traballare. Dominica a manzanu, a pustis de sa missa, nos fachimus una bella passizada. Cras apo a pacare unu muntone 'e cosas. Apo jocau s'ischedina e mancari apo a bìnchere unu bellu viazu. Su telefoninu meu no est funtzionande bene. A it'ora serran sas butecas? Depo comporare bestires e mizas. A sos compreannos s'augùriu est a chent'annos. Sa matessi cosa namus cando sutzedit unu dannu a un'amicu. A chent'annos un'àtera! Abarrae firmos, est arribande s'àtera pìndula. Sa doichi. Sa limba sarda in pìndulas, imparamus su sardu! Un'ocrada a sos colores e a sos fracos de sa natura nostra. Cando s'arribat in Sardigna s'intendent totu sos fracos de sos tupàrios de su Mediterràneu. In custa pìndula chircamus de distìnghere carchi pianta e su fracu suo. Cumintzamus dae sa chessa, chi at unu fracu meda forte de mele corronchinu. Juchet sas meleddas minores in colore ruju. Pustis diventan nigheddas cando s'istazone cambiat in bonas. Sa murta at unu fracu meda nuscosu chi s'intendet prus de totus cando su bentu fachet fricare sas fozas s'una chin s'àtera. Cando juchet sos frores s'intendet unu fracu che pare a sa rosa agreste. Sas meleddas de sa murta sun belle nigheddas. Su lidone, chin su fracu suo atzocchiadore e punghente. Su lidone, cando est prenu de meleddas. Est meda bellu a lu bìere, chin totu sos colores chi andan dae su zallu a su ruju. Sa mela lidone. Su uscradinu, mutiu puru frore de Santa Maria. S'uscradinu at unu fracu meda nuscosu chi ammentat sa cànfora, sa linna e sa menta. Fortzis est su fracu prus forte e su primu chi s'intendet cando s'arribat in Sardigna chin sa nave. De medas àteras piantas amus a faeddare in sas pìndulas imbenientes. Sa Sardigna est prena de fracos bonos e de colores. A menzus bìere! Iscrivie bos a su canale e ponie mi piaghet!